Ṭha taktak, ṭha taktak. Kan fale midang hna zeitluk in dah nan aw a ṭhat ti cu midang hna cu ka ra but bal ve lo tikah keimah i kan hna chung ko ko ah hin cun kanmah kan fa kan nau le hna nih i Pathian thangṭhatnak hla an sakmi paohpaoh hi a ṭha bik ko tiin kei kan han cu theih ning si. Pathian nih thluachuah an pe hna seh. Nan no lio ah pangpar te bang nan parmi kha sullam a ngei tiah ka ruah. Kan fale nih i an kan kahpiak hlan ah university ka kai lio ah hin Sakaing song ah university Sakaing song ah ka um e. Cie nga pui tin bawi hruaitu bik U Sawng Hnun Cia Jim hu U Khim Mawng Ta nih a fapa Mawng Mawng Tan kha ani cu Tuluk si hna kaw Cianga point tin bawpi cu vialte cu ramdang i thil a phormi Kawlram in a chuak a lutmi paoh cu anmah kuttang si cu. Mawng Mawng Tan he an fapa cu si zarhkhat voikhat motor car a thleng kho. Zarhkhat voikhat motor car a thleng kho ve. Rengkun i um min si tikah a sawng ah umnak nawl an nih kha an ngah ve lo. A sawng i um bal ve timi kha a du i a ka riak tawn. A ka riak i a sawng i an nih cu an duhmi paoh an inn ah cu tling cuai. Uwi sara lam cung i inn tlangpi um min si. Ngeih le chiah tin cu an nih an herhmi a um lo khan a cang nain a sawng um kha duh tuk ve nain a qualified ve lo ve. Ka sin han a riak tawn. A sawng i rawl a hei chumhmi paoh cu tak ti lo ah a thawpi zong an chumhmi si lo cu ei thi dawn fangfang. A cu zong ca thaw ngai kha ruah. Ka sin ah riak i a thlan a chuah paoh ah hin vok rim bak a nam. Ka duah mawng than vok sin a tlong mi ko na lo na ri na thlan a chuak mi paoh maw cu vok rim ram ka ti. Za maw kan nih Tuluk cu vok sa lo cu ne a zei rawl ma the kan ei kho lo ve. Cucaah cun vok rim ka nam ko lai tiah amah nih uan khan ve. Macu tluk i a nung khomi chungkhar a nu nih Laitlang ka tlun ah bia pakhat te a ka cahmi cu ka fa Laitlang in na rong kir pa ah khin orchids ke orchids nan theih lai Kawl holh cu ti khua pan thingkep par kan hei ti ko lai Laitlang cun tampi cuai Kawl lakah um lo cu a sunglawi taktak an ruah kha kha Kawl pawl nih cun a nu nih cun a kung tete khan a phorh kho zat kha ron ka phorh tawn na tun ah hin a ka ti Laitlang i ka von i thawh ṭhan le paoh ah khin nu pawl nih i ngahring dawinak an hmanmi ngahring dawinak sawng te kha a chiahru pawl kha ka khawmh tawn ma cu chungah cun zulei pare a zei a phuntling khan ko hei phor tawn i ma cu an inn hnu lei ah khan ṭheng kha tuah i thingcang pawl kha bori kha a khuh khuh hna i a ṭem a ṭem an cu ka a ṭem chih dawh ma hna a ni fatin te ti toih khawh kum hnih a roh zong an par lo kum nga a roh zong an par lo Zeicahtiah cun a kihnak ram ah Pathian nih a rak sermi kha a kihnak ram te lawng kha a rak par ve cu. Cherry zong kha Halkha cun a hmun khi a par cu. Kawl pawl nih an van i phor Kawl ne rawn a lumnak am tu cun a thih lo zong ah par lo. Pathian nih parnak hmun te hi a rak kan pekmi te kha um i kan fale nih an nihin ni caan nih nan par khawhnak hmun te cu nan unau rual hmun khat te nan ṭafa rual hmun khat te nan tlon ṭi lio nan len ṭi lio nan par a chuah lio te ah Bawipa ca i nan par kha Bawipa nih nan i dawh tuk ee an ti hna lio caan te kha si. Cucaah cun vawleicung mi vialte hmuh in kan par kho theng lai lo. Vawleicung mi vialte hmuh ding a par ding zong ah kan ser ve lo i kanmah kan miphun chungah kan ram chungah kan sining chungah kanmah nih Pathian nih a kan chiahnak hmun ah hin par cio khawh i zuam kha i zuam ve hrimhrim kha kan rian si ve. Pathian nih thluachuahnak san pe duahmah hna seh. Ka fale ka nau le vialte nan dihlak te nu le pa nan si zong Pathian thluachuahnak an pe hna seh. Kan umnak hmun ah Pathian fale nih a zei hmun paoh in kan par awk a si. Cucaah cun CBC Khrihfabu hi an hin ni tiang ah kan miphun nih herh nan van an van ti i tlangtla tawlreltu pawl nih CDM program an ti. CBC USA chungah hin area tete he then ko kan nih hi Southern area kan can Oklahoma le Texas hi cun hi New Orleans lei Louisiana khi kha kha Southern region ah kan si. CDM phaisa nan thawhmi a dihlak kha phaisa a kan tlaihpiaktu Reverend Khen Chum Bik nih a van langhter tikah cun TCBC nih khin thongkhat le a tlawmpal te an kan tei. Kum khat chung an thawhmi kha 50 le thongkhat faite si kan nih 40 le thongkua kan si. Ah, ziami santlai ngai ngai zong kan um lo nain Bawipa Thiang Thlarau kan hmuh lo in kan lakah hin rian a rak ṭuan ko i Bawipa tel lo in minak a tam a ti kho rua cu kan si tiah kan i ruah lo nain Bawipa nih a rak kan hman ve ko hi ta ka ti. Pathian hmanmi sinak nakin vawleicung kan chuah hnawh chanmi zeihmanh um lo. Amah ṭuan hnga awk vialte a ron hnawh awk vialte a tlinh cang i ron pehzulh awk a timi ron pehzulh kha ṭuanvo ru kan pek tak cu. Vancung a kai lai te ah the Great Commission Rianpi khinhtak timi kha zumtu hna liang cung ah kan khinhtak cu. Zeican dah kan nun lai? Hi vawlei cungah hin kan thei lo. Kei 60 le kum hnih chungah ka luh cang. A saupi nun ka luh zongah kum 40 ka nung hrim ti lai lo cu. Kum 20 hmanh a fiang ti lo cu. Hi tluk i a khuh ṭangmi hi. Asinain ka nun chung te kha ka ṭuan khawh tawk te khi um zungzal ve cu. Nan ṭuan khawh tawk te khi um zungzal ve cio cu. Kan fale nih nan ti khawh pekmi cu khuai ah dawh taktak nan kan sak piakmi he ka lung a lawm taktak. Ṭhutnak khat te nan ṭa farual nan vong ṭhutmi ka hmuh hrimhrim ahcun ka lunglawm zia he chim chim ka thiam lo ti te kha lunglawmhnak van chim ka duhmi a si. Zaangfahnak tein ka rak thiammi kha van kan kah piak tu. Kha kuatkhatnak Johan dal nganak caang hlei khatnak in caang hlei thumnak tiang ka van rel tuah lai kha van rel usih. Cu tehte cu hihi a si. Pathian nih zungzal nunnak a kan pek cang i cu nunnak cu a Fapa chungah a um. Pathian Fapa a ngeimi paoh nih cun cu nunnak cu an ngeih i Pathian Fapa a ngei lomi paoh nih cu nunnak cu an ngei lo. Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Kha a dang pakhat kha van kan kah piak rih u. Johan thawngṭha bia dal hranak caang 20 le caang riatnak le caang 20 le caang kuanak kan dihlak phun khat te van rel sih. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i a thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih an in chut kho fawn lai lo. Anmah kha a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ka Pa zohkhenhnak chungin ahohmanh nih an ka chut kho hna lai lo. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih kan pek piak seh. Hihi Laimi nih tam nawn te hmun tampi ah ral mi khamhnak a tlau kho e tlau kho lo e timi kong khi si. Voi tampi cu nan hmuh nan tonmi he rak dang cio leng long lai, nan hmuh nan tonmi tampi cio leng long lai. 80 le kum kua khum ah kum ah khan kanmah Zokhua peng ṭhithruainak nih ZABC nih khua khua khat ah khika khan nang zarh chung na umpi lai hna tiah ṭuanvo khan ka pek. Atu ahcun kei hi Laitlang hi a saupi a tlong lengmi ka tlangval lio hrawng a tlong lengmi ka rak si lo tikah khan Zokhua peng kong zong khi ka theih reu lo. Kanmah vantlang kong hmanh khi ka theih reu lo. Zeicahtiah cun sianginn kai lawng te kha ka ra nawlh le ka no nal lio deuh paohpaoh hi Rangoon lei deuh ah ka um khan ah khan cang. Kum 20 le kum riat ka ti tiang Rangoon ah sianginn university he Bible sianginn he Rangoon deuh ah ka um tikah khan Zokhua peng zong hi mi tluk in ka thei lo. Mah cu an ka kalsaknak ah cun a min cu ka chim lai lo, khuami zong ka chim theng lai lo, a thei min cu nan hei theih, ka chim tikah nan hei theih pek men lai. Pakhat pa kha mi he bia kan ruah lio zong khan a ra tawn nih ka hram an dir i zeidah kan tuah piak lai ka ti. Sapau ka sual hoi eh te kha ti. Sual thlah ka duh eh ka sual hoi eh te ti. Zei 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 sualnak te ngaknu ka zoh i dakaw hi duhnak thinlung khi chuak i an kan cawnpiaknak ah na mit mit na mit na sualnak cu khoih hlo la ti pawl, na kut na sualnak cu tan hlo la ti pawl, tan le khoih hlo le si kho tung lo, thla ka cam ko te e kha tiah an bia ngol za van Pathian ron ngai thiam ko ka ti ma kha kha a lungtling ve ko va kal tak nikhat ah voi nga hrawng bak ka chuah hnawh. A biapi te cu zeidang si lo in ngaknu ka zoh sual hoi a ti deuh lawng te cu si. Sui kong ar tel theng lo, ngun kong ar tel theng lo, phaisa kong khuata hlei ah cun ahohmanh nih sui cu kan duh ko nain sui biatak te mi hngar awk tong khom kan um lo cu i phaisa duh tawk i a hmang khomi kan um lo cu sui le ngun le phaisa khan a si lo. Nikhat ah voi li voi nga hrawng kha mati khat ka sin ah chuak. Mah kha pastor pakhat nih a ziak rak tlaih. Koi zang ra ti hlah tiah ti na nok. Koi ma cu cu ra ti hlah ti cu ra ti hlah ka ti thawng khan Pathian panh duhnak atu cu Pathian hman ngaihnak te ko si ve cu mi lungzat mi thinzat a ken lo zong ah a thinlung chung te khan Pathian nih aan ngaihthiam ko ti te kan hei ti cu si ko hi. Nazi pakhat zong thlacam piak a hau lo, nazi pahnih zong a hau lo. A mit ka hoi chin sak i ka khat ka hnih hoi ti kha Pathian nih ngaihthiam ka ti hna va ngam mi si ko ka ti. Voi tampi cu rum ro tan in kan tan ne din ding le fel te van um kho kan zuam. A khi hrawng ah khin Pathian lung kan ton tuah rua tiah kanmah teiman thluknak hrawng ten nazi pakhat nih nikhat nan hi hrawng te man kan van thluk. Kan khuaruahnak in, kan biachimnak in, kan tuah kan sernak in palhmi cu a hong chuak ta lengmang ko, a hong chuak ta lengmang ko. A chuak lai ta. Vancung khua sermi kan si lo cu ta. Vawlei hmanh ahcun tlak in ko sermi kan si cu. Tlak in sermi cu a caan ah phan cu kuai lai. Thir in sermi hmanh a luan ciami kum zahnih hrawng i rili tang i a pilmi sangpalawng pawl kha atu va zoh hna u. Thir in sermi thir hmanh rili ti a almi nih khin a ei a ei i an rop dih ko. Hi vawlei cungah hin a hmunmi thil um lo cu. Ma cu a hmun lomi ah cun santlai lo bik cu kanmah hmanh kan si cu. Pathian nih duhthimnak hmun khat le kap ah Satan lei in a rami sualnak zong nih a phanh khawhnak, khat le kap ah Pathian vel zong nih a phanh venak, Pathian pennak le Satan pennak heh tiah ral an i dohnak hmun bak ah kha sermi kan si tikah kanmah kan sining in cun kan hon i zuam ṭulmal le nazi pakhat hnih hrawng kan fel khawh caan um lai. Ma cu lio hrawng kan khuaruahnak nih khan kanmah nak phaisa ngei deuh mi hrawng kan ruah hna i ai a khen hnga khi a zei ko dah an rum hnga an ngaih hnga ti hrawng i mi van ah chuahnak a tlawm deuh tam deuh chuak ko cu. A phunphun a si. Sualnak timi hi a phunphun in a ra. Phawlpi hmanh nih dawkaw ka ṭhawn caan a si rua ka ti lio khi ka santlaih lo caan a rak si. Eh, ziah zeihmanh ka si ṭung lo ka ti hrawng tu ah khin ka ṭhawn caan a rak si ti cu. A chim duhmi cu a ngi den ka kal kho ve lo. A ṭum le a kai hi ka nunnak hin um ve ti ka si cu. Ma cu caah cun kanmah nih khamhnak timi kha Bawipa nih cu voi khat ah kan pek cang cu hi. Tling cikcek in vailamtah ah kan pek cang. Eh, ka sual ko kan ti Bawi Jesuh Khrih thar kan van thih sak ṭhan, kan van nun sak ṭhan thu. Eh, tu hi cu Pathian he kan i pehtlaih ning a hmaan ko ti hrawng kan van i ruah. Khati hrawng kan i ruah lio tu kha kan thinlung nih Bawipa bochan loin dinfelnak ten ka nung kho tiah kanmah nih i suimilam pakhat nih hrawng te thianghlim in kan um mang ti hrawng kan i ruahmi kha biatak ah kan ruat cu. Mah ka kha rak si lo. Khuama caan ah khamnak kan hmuh. Khuama caan ah ai a kan kaltak mang, ka thlau mang, ka caan ah ka hmuh ṭham mang. Mah kha kha khamnak a ra fiang lomi hna nun si. Re a theih tuknak Khrihfa kan si ti ṭung i kan re a theih tuk tawnnak cu a vel tein pek kan si kha hngalh loin Ka vel hi a za ko. Paul sinah dakaw kan Pathian nih ka vel hi a za ko na ca hin. Paul ca lawng ah za lo cu. Hi vawlei Paul sinah khan zeitik caan ah dah chim ti ahcun a paw fak. A paw fak i thawngṭha bia chim a duh tluk in a chim khawh lo caan kha um ve cu. Pawfah a ngeimi pawl ca biachim hi har taktak. Paul le a rian le biachim si cu thawngṭha bia kha chim si cu. Paul nih khan damnak te ka hal. Damnak te ka pe rih ko te. Kan Bawipa Jesuh nih zeiti? Paul, ka vel hi na ca a za ko ti. Bawipa vel kha vailamtahnak hrawng in aa thawkmi si lo cu. Khuazei dah aa thawk cang? Pathian nih oh, nika ka ser lai, arfi ka ser lai hna, thlapa ka ser lai, vawlei ka ser lai. A khika hmun ah khin keimah a lo, keimah muihmai keng ten minung ka ser lai, ka chiah lai hna i asinain a khi hna khi ka sinin lam an pial te lai, an tlau te lai. Sihmanhsehlaw ka tlau lan sak lai lo hna. Ka fapa ngeihchun tu ka von thlah lai hna i a vong khamh hna lai, ka sinah hon kirpi ṭhan te lai. A cu cu dakaw minung a kan ser hlan in Pathian program, Pathian velpi cu vawlei ser hlan, van ser hlan in dakaw Pathian vel cu nangmah khamh awkah timhlamh cian a rak um cu. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Keimah ka khamnak hi keimah ka program si lo. Vawlei a ser hlan, van a ser hlan in ka Pathian a program a si cang i cucaah cun vailamtahnak cungah thah a simi kan Bawipa nih a thisen a thlet hnawhmi khi keimah ka sual man tuah ka thlet piak cang caah kei cu amah a vel thawngin khamhnak ka hmu cang ti kha Khrihfa i kan zumhnak cu cu khuama caan ah khamhnak va co ta eh ka zumhnak a der ka tlu. Kan hnulei Christmas hlan deuh ah khan khuazei dawr kal ding theih loin hrengsang cau cau hngalh an rak ti si. Hrengsang zong cu khuazei khuazei khua si zong ka thei ro lo. Phungthluk han hrengsang cau cau hngalh in tiah zeidang hngalh loin cau cau timi hmun le ram hrawng kha rak hngalh dawh simi ka Cin Sung le a pi nih dawr kan kalpin ti ahcun khuazei hmanh ah an ti lai lo. Island outlet mall khi si ko lai. Va kal i dawr hmun lam ma zong a ngan reuh lo. Hme motorka parking le har bawinu pahnih bia cu kei nih khan el kho ka ka si ve lo i kalpi. Tunu pakhat te kan ngeihmi kha amah te cun lam ca kal kho. Dawr chung kan luh ah hin ka hruai hlah u, keimah ten thil ka zoh ve lai ti kha si. A pa nih ka hruai chia le mi zapi lakah a khek ding hrawng kha si ve. Ma cu ta eh te ka zoh ko. A van i saih chia siling ah khan patha thlang tiah i teng chiam mam ko. A pi zong nih a nam khum mi si lo, keimah ka nam khum mi si lo. Amah te nih makha a thim mi si cu eh. Hi ka khuk ka tlawmpal te ke ke a lip murmar e. Ah, nan ka daw lo, nan ka zoh lo ti phun khin ala hoi e. A khek ciammam zap mi lakah cun zei ti tu awk ka thei lo. Asinain anih nih makha ton ah a zohmi cu a pi le keimah si. Zeitik dah an ka zuan hnawh lai? Kan zuan hnawh lai lo ka tho ve lo cu. Zeitik dah a zuan hnawh lai? An ka zuan hnawh lai. Kan nih kan zoh kho ve lo cu. Khetler ma ra kan cun a pi ma rang deuh, keimah ma ka rang deuh. A tak ti lo ah sualnak chungah kan tlu. Kanmah tein kan tho kho tiang ruat hlah u. Bawipa dawtnak tel loin kan sualnak i kan tlaknak chung zong kan thawh khawh si lo. Bawipa dawtnak ṭheuṭheu nih a ka cawi. Dawt nih a ka cawi, dawt nih a ka cawi timi la love lifted me, love lifted me. Kan tluknak hmun zong in dakaw a kan cawitu cu Pathian dawtnak rak si cu. Khamhnak kan timi hi Pathian dawtnak a vel thawngin zumhnak in kan comi kha si. Kanmah lei kap in pakhat hmanh kha rak si lo. Zumhnak kha hi na. Nan zum maw? Nan ka zum maw? Kan zum. Nan ka zum le nan ka zum ko lai. Mah kha kan phaisa pek kan hmanh a dih lo. Thazaang zong a dih lo. Vawlei mit in hmuh khawh lomi thin le lung khuaruahnak Makha chung tu ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih hmunhma rak lak hau. Jesuh Khrih nih kei cu a ka khamh ko. Vailamtahnak cung i a thimi cu keimah ka ca si ko. A khi Bawipa nih i laksawng te man lo te a ka pekmi khi keimah nih rak cawk hau selaw ka inn le ka lo ka ngeih le ka chiah ka sining vialte zuar dih zong khi a cawk khawh hnga lomi khamhnak sungpi khi Bawipa nih a vel in a ka pekmi a si ti zumh kha khamhnak co cu si. Ma cu caah cun Khrihfa kan si ti hi atu le tu zumhnak tlau le lek thar va kawl ṭhan Jesuh kha thar va hmuh ṭhan zumhnak tlau le lek va hmuh ṭhan a kha Khrihfa zumhnak a si lo. Khrihfa deu pawl zumhnak a si. Jesuh Khrih a vel le a khamhnak a pem rih lomi hna si. A cati na ti ahcun hi ka khamhnak a tlau kho ti lai lo in ti zau in duh pang khua a zum taktak mi nih mah lungput zeitik hmanh an ngei bal fawn lo. A zum taktak mi cu meithal in kan in kah hna lai va ti hmanh hau law Jesuh an hlaw lai lo. ISIS nih Iraq hrawng i buainak a chuahpi lio ah Japan ram in unau pahnih Khrihfa Japan ram cu Khrihfa ma tam lo hna cu ISIS an ṭhat lo ruang i thil a cangmi pawl an zoh i ti din awk ngei lo na rawl ei ding an ngei lo fen le ei ngei lo Iraq minung rel cawk lo an har tikah Japan ram cu phaisa tin cu America nam tam deuh cu nikhat rianṭuan man Amer Japan pa nih a hmuhmi le American pa nih a hmuhmi ah Japan tam deuh sinain annih cu hi studio room timi eikhan hmat um lomi rawlchuannak le mileng khan le ihnak te khan khat chung i chiahmi a kha te hna hmanh kha America i two bedroom apartment na man fak deuh hmunhma an ngeih lo tikah a um chin hmunhma kha man fak tak hlan ah cucaah cun an ram zong cu ram ṭha a si an hlawh sang unau pahnih na thawh ve i ISIS nih an tlaih hna an tlaih hna nan kir lai maw an ti hna nan kir lai maw Cucaah cun min rem lo cu an thil tuahmi pawl kha midang pawl nih hmu hna seh ti kha an duh ve lo tikah an duh paoh in anmah an zumh ning le anmah nih an cohlan khawh ning lawnglawng in mi vialte kha umter an duh hna tikah Japan unau hna pahnih cu nan kir lai ma kir hlah kan kir lai lo an ti hi hna pawl hi kan kir tak khawh ve hna lai lo an ti Zei ruangah dah cucu an ngam ti cun an Bawipa Jesuh Khrih nih an caah zeidah a tuah timi an i fian caah khan dakaw anmah zong nih khan a kan herh tuk ti an theihmi hna caah an nunnak pek ve ding kha ready an si cu. Cucaah cun khamhnak fian le fian lo timi khamhnak ra fian thawngin ra pelawm i thlak i a khui a yi van lak i duh paoh in ko nung ko cang lai tiah a timi cu a zumh taktak lo ruang si lai. Zumtu taktak nih a kha bantuk ruahnak zong an ngeih bal lo i a kha bantuk zong an nung bal lo. Zumtu taktak nih cun Jesuh Khrih a bia kha a pakhatnak an chiah. Kan Pathian men tang hram ko seh. Bawipa bia kha pakhatnak an chiah. Bawipa bia pakhatnak chiahmi nih lih rumro hrawng mah a khuih laknak ah Bible cang an hmang lai lo. Mah hna pahnih cu ISIS he an unau te pakhat an hngawng an cik hna. Kir khawh si ko cu rak luat ko hnga. Asinain Bawipa dawtnak chung i an nunnak a pil bak i a pil ve tikah ISIS cu mi hngawng cik a hmang hna ti an theih ko bak an kir lo. An nunnak kan minung hawi ca i pek ve mi. Mipa nih a sang bik dawtnak a ngeihmi cu a hawi ca i a nunnak pek kha a si ti kha. Japan ram ah kir ti lo in cuka cu an hngawng cik ko hna. An kir bak lo. Zeicah? Bawipa dawtnak, Bawipa khamhnak theih ti hnu ahcun hi a hmun lomi nunnak ah khan tlau lan an in pam tuk an ti. A hmunmi thil an ruahchanmi um tikah khan hi vawlei harnak hin a tlaih a tlai kho hna lo. Atu ah kan relmi khamhnak Bawipa kut cung i khamhnak a comi Bawipa kut cung i a ummi hna cu a ṭhawng bikmi ahohmanh nih tei lomi a si caah ahohmanh nih an kan chut kho lai lo ti. Keimah zong ka pa nih a ka pekmi kha ahohmanh nih an kan chut kho lai lo ti. Pa kut zong in chuh khawh si lo mi, fapa kut zong in chuh khawh si lo. Nan nunnak hi zungzal ca, ca hin keimah nan ka zumh le cangka hin eternal security timi zungzal amah khan ma hi assurance timi le witness timi hi kan pa Stephen pa nih kan leh piak a witness timi hi tette tiah a tak cu kawl holh pakka bak si tehte assurance timi zong hi amah khan tiah le amah khan cu lai holh si lo cu kawl holh ko si cu lai holh nih a tlinh rua lo ma cu caah cun Bible cauk chungah Johan ngan pathum am he 16 nan hmuh zongah nan rel zongah For God so loved the world that he gave his only begotten son. He who believe in him shall not perish but have everlasting life. Cuti cun Pathian nih vawlei minung hi a dawt hringhran tuk hna caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai, an thi ti lai lo. Vong thih caan, vong sual ṭhan zawn, vong nun zawn, von i hrim ṭhan zawn kha a si lo tinak rak si cu. Jesuh Khrih nih a kan tlanhnak a co cangmi cu Jesuh Khrih chung an hmun ko. Jesuh Khrih chung i a nungmi kha ahohmanh nih chuh khawh rai zong cu si lo cu. Zei khi tin dah vei khi vawlei saram in saram ta ko cu Pathian le saram te hna ta chun cu tiah saram lakah animal king ti ahcun Chindeih pi va si lai cu mu. Chindeih nih i a kut cungah a chiah cangmi a savo khi hyena pakhat luklak nih chuh khawh si lo. Zeizong vialte lakah nawl ngei bik tu a ṭhawng bik kan pa kut chungah Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin a fa kan si amah a chungkhar ah amah zohkhenhnak ah a chungkhar member kan family member kan sin hnu ahcun mi zeihmanh nih hika chung um hlah law ka le khin ra lo tiah chuh khawh a si lo. Asinain a ka ti sinak ding caah cun Jesuh Khrih kha na zumh taktak hau. Khrihfa kan si tiah kan ka lawng timi kha a rak za lo. A pemhmi nun a ngeimi cu an hna ngam cu. Kan Pathian men thangṭha ko seh. Jesuh Khrih khamhnak a pemhmi cu an hna ngam cu. Zeicah a kan khamhtu bawi kha zeizong vialte sertu a ngeitu a si ti i fian caah khan thaizing kong ah zeihmanh ṭih ding an ngei ti lo. Thaizing kong ah phan ding an ngei ti lo. Ucawtu nih Chin pawl hi Khrihfa biaknak le cawnpiaknak a mak nan nan ruak cungah a ṭap bikmi le a thi ve lai dara ti awk hrawng i um cu Laimi nan si tiah tin te. Kan mak lo ngai cu kha. A cheukhat pawl an nu le an pa nih an thih tak hna. An ngaihchia ko lai minung an si ve caah. Vawlei lei in nu mui van hmuh ti hnga lomi, pa mui van hmuh ti hnga lomi, ṭhingreng ruang va um hnga cu an ngaihchia ko lai. Chikkhat caan khan a sau deuh an hoi hmuhmi kha kan phan ti lo. A sau deuh an hoi hmuhmi cu si ka pa cu Bawipa tlang cung te ah khensa nih a tawn ti lonak pafa nih a tawn ti lonak hmun ah aa dim cang timi ah khan dakaw Ruak cung lila zongah Bawipa thangṭhatnak hla sa zau i an in hnin kho khi hruh a rak si lo. Hruh a rak si lo. Vawlei an tei ca tu ah van nun nih a khikhe tuahter khawh hna seh. Kan Pathian men thangṭha ko seh. Bawipa kut cungin a fale kan nunnak cu aho nih kan kan chuh khawh lai. Asinain Pathian hi ana sin si lo. Dawtnak Pathian a si. A kan sernak hmun zong Satan umnak vawlei Pathian pennak zong um venak pennak pahnih he tiah an dohnak hmun a si. Nangmah tu nih aho dah naa thim timi te kha Bawipa naa thim ahcun Bawipa kut cungin hohmanh an chut kho lai lo. Satan naa thim le lam ahcun Satan kut chung na um le cu ta. Aho dah kan i thim? Thimnak nawl Pathian nih dakaw zarlong te kan pek mi kha si cu. An hin ah hin kan Bawipa i thim ding lo kan fial hna cu. Jesuh Khrih khamnak i thim ding lo kan fial hna cu. Bawipa kut cung Bawipa na thisen sung keimah ca zong a si ve ca ka lawm. Vailamtahnak cungah na khuaimi na sa vialte zungzal nunnak rawl keimah ca a si ca ka lawm. Cu ca cu kei cu zungzal nunnak pek ka si. Na cungah ka lawm ko ti chim ni si. Voikhat cu thongkhat zariat sawm le kum thum kum ah atu kei hi Khrihfabu nih nan ka dawt i life insurance te nan ka cawkpiak. Kanmah te nih Van Van nu he Stanley Hram Uk nih New York Life Insurance a zuar ka hin ma cu kanmah Laimi te tiah kan inn ah khan sau nawn ka rong riak i tha kan pek tiah tlawmpal man veve khi kan rak cawk. Khrihfabu nih nan ka cawkpiak cun life insurance pahnih tu hi ka ngeih. Insurance amah khan ka thi ahcun a cu zat chuahpiak ding. Ka thi ahcun Khrihfabu nih cawkpiak ma zat chuahpiak ding. Amah khan ka thih rih lo ca tu ah hin ka thih hnu ah van van nu he dawr kalpi tu um ahcun nau di pa lo nih dawr kalpi te seh la ka mah tu na si ka man man lai lo. Thih hnu kong a si. Kan thih hnu kong amah khan ke vawlei insurance company hmanh in kon tuah i asinain a dih kho mi si. Kan thih hnu nunnak kong he pehtlai in nangmah na ṭhawnnak kan zei ma tuah khawh si lo nain Bawipa nih a tuah ciami i rin ahcun awlten phanh khawh si. Ma cucu a theimi nih cun thongkhat zariat sawmsarih kum kum thum ah 1873 ah Met Metropolitan Life Insurance Company pi a ngeitu pa i a nupi hi piano thiam taktak mi mirang mui dawh pumrot tha tung tai rem Pathian thei taktak mi acu nih cun hla ka phuah tuah lai tiah piano te cun a khi khi hla a chun tete kha a tuah chun a tuah chun ma cu ahcun ta ra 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 ta ra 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 maka kha staff note te khan ma ma te cu ati staff note te cun tial a chun te kha cu amah nih tial a biafang kha bunh khawh ti lo. A chun te kha tial i a chun ka tuahmi te cu a ṭha bak ti kha a ruah ve. A bia bunh khawh ti lo. Anih kha mirang mirum motor ka hmanh Rolls Royce million pahnih a tlawm bik a simi a mongmi a hla te cu a zoh i a biafang a bunh kho ti lo. Eh, ka hawinu te kha anih kha Pathian a duh taktak mi si amah sinah ka va kal tuah lai ti. Mi zeidah si? A hawinu cu mirum nu a min ka cu Phoebe Knapp a si. Phoebe Knapp mirang nu kha maka nih khan a chun te cu tuah cang. A biafang a bunh khawh ti lo tikah khan a motorka cun liklak kal zau ko. minak a hawi nu te a va pan. Zoh law an hin ah hin kan nih hi dawngṭhawng in a chaklei kap ah kan um i dawngṭhawng in a thlanglei kap ah kal law biakinn zong lawng mi tampi cawk duh hmanh ah cawk hmanh hau lo ve free hmuh kho hnga mi khi tampi private inn ti zong ah minung nih hngah ti lo mi kaltak mi inn thoinak tampi kan u kan nau minak pawl zatkuat deuh kan hei ti lai cu anmah kan zomtaih hna kha si lo asinain zeidah a cang hnga timi cu khi a ruang tampi um lai cu mirang mirum pawl zatkuat le sifak zatkuat timi cu a dangpi kha si asinain a hawinu te umnak a si caah a motorka pi cu va kal i neighborhood ṭhat lem lonak hmun ah a ka ka hmun ah khan a hawinu te inn ah cun a va kal i innka king Francis Francis tiah khan inn leng khan a kawh mah lio ah hin atu bel kan hnaihmi pawl zong rak um rih dawh si lo Francis Francis tiah van kawh a aw khan a theih i Phoebe aw a si ti kha theih annih Methodist church i member veve an rak si tikah khan rak i thei ciami a mit a cawmi si tikah Francis kha minak nu te kha a a ṭhiangṭhut te cun innka lei te cu a va on piak ziah ka maw Phoebe nangmah re rupi e mi hi kan zat kuat chung i rak rat hi tiah kha ah kan herh ko ti kan herh ka motor ka chung kan kaipi lai kan kalpi lai ti ete cun Francis Crosby cu piano ngei lo cu sifak te kan ti cu Phoebe Hnek tu nih cun a motorka cungah cun a hruai i inn ah cu ṭinpi inn chung cu luhpi kha ka maw hla pakhat ka hla tuah ka duh nain a chun cu a aw cu ka tuah kho cang a bia ka bunh kho lo kei nih piano ka tum lai i mihi ah hin na hna khin zeidah a lut hnga Phoebe Hnep nih cun tang ra ra ta ra ta ra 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 van tum ka maw macu a chun te nih cun na thinlung hna khin zei bia dah a chim e tiah ti ka maw Blessed assurance Jesus is mine. Jesuh keimah ca a si timi cu amah khan chiahpek ka si cang ti ka si cu. Kan Lai holh in ruahchannak ṭha bik Jesuh ka ca ruahchannak a tel lo mi. Assurance ti dawk a si cu. Amah khan Jesuh cu keimah ca a si timi kha let awk a ṭha ti lo amah khan in Jesuh kha keimah ca a si cang ti ka si cu. Lai line an van kan leh piak ten ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca a puan lau ngaingai a puan lau taktak khi si assurance lo si cu amah khan Jesuh keimah ca timi cu amah khan cang let kho si ti lo let awk si ti lo zungzal ca si ti dawkaw hon sak mi si cu mah khan ṭha taktak tiah Phoebe Nep nih cun ca te ah tang cun blessed assurance Jesus is mine kan hla cauk chungah a ṭha bik mi te hi khamhnak aa fiang taktak mi mitcaw nu te nih Francis Crosby nih dakaw hon chimmi si cu a nunnak in Ku le ka nau hna, vawlei cungah teinak hmuhnak ding caan mit rak cawt bu zong hin teinak rak hmuh si ko. Jesuh Khrih a co paoh ahcun. A pastor pa nih khan voikhat cu amah mitcaw nu te Francis Crosby cu Francis atu ah hin na duh mi pakhat in na duh bik mi te chim tuah tiah a tuah khotu khi um seh in hal hna seh la khua hmuh ka duh di na thim ko hnga lo maw tiah a pastor pa nih hal ti seh a hal ah pastor pa cucu si lo atu ah hin machin hmun la ka bawipa hmuh hlan ah pei vawlei sualnak palhnak tu ka hmuh hnga cu vawlei sining hi ka hmuh hnga asinain ka hmuh hmasa bik te hnga mi cu ka bawipa si Cucaah cun Jesuh a ngeimi nih cun a mitcawtnak nih khi zeihmanh tuan lo. A lung retheihnak pakhat hmanh mitcawtnak nih a chuahpi lo. Blessed assurance, Jesus is mine timi hoina cu nangmah bantuk keimah bantuk thil kan i hrukmi ai ka style ngai ko tiah mi hi Khrihfabu pastor upat peknak nan rak kan tuah piak master hi nu bu nih an ka cawk piak mi a si ko ka sun ka sunsak ngaingai cu. Hi cun a tam deuh ka cawkmi pawl hi hika hrawng ka zat ah hika hi kep ka si khawh ti lo ti hrawng a si. Hika kep ka si khawh mi te le a ban ke chan chan a vong si ti hrawng ka si ko. Hi nan ka dawtnak a si ka ca a sunglawi taktak. Asinain vawlei cung cu kei ka ca hin dawr i phaisa ken zongah ka tai bawbawng bi ka tai ka zat le khika khi a sau sau vong fua le khi hika ka pum a zat tiah a ban khi san san sa te hi cin cin hi hi ka tan piak va tia le khot angki hrawng tan har ngai rua hi kei ka ca hin vawlei he serem ngainak hmun cu a rak si lo. Sihmanhsehlaw khika hmun ah khin ka sia a rem lo ti um te hnga lo nak ding hmun le hma hmunhma a kan timhtuah piak ciami zammang ca a sermi kammang ca a sermi ṭuanṭhe chuntei ca a sermi ka hin Ka ka fale lakah khansa bik tu hin kan hmu lo pengnawl. Pengnawl hi khansa ngai, pengnawl pa khan niam ngai. Anmah pa fa hmanh ah hin an thil hi an thil duhmi zong aa khat kho lo, an thil hrukmi zong pengnawl pa le pengnawl lakar hmanh ah hin a har ngai rua khi si cu. Vawlei cung cu pa le fa kar zong ah kan duhmi zong aa khat kho lo. Kei nih voksa ka duh. Vanvan le a nau le nih voksa an fih. Kei nih cawsa ka duh ka ti nain Awi nih cu tluk a duh lo hei ti hrawng kei nih buh a nemmi ka duh i an nu nih khawng nawn mi a duh ti hrawng chungkhar khar khan hmanh ah khin khi kan ei kan din hmanh ah kan buai pah. Asinain Bawipa nih amah khaan cheh hi na ta a si tiah a kan pekmi zungzal nunnak in kan vong nun hnganak hmun ah piahtana pakhat taktak hmanh um ti lai lo. Hallelujah. A cu hmun nih a kan hngak i hika hin kan tlong kan leng i hi vawlei nunnak a dih ding kan kal hnganak hmun kan vong i ton duahmah te hnganak hmun a khi hmun ah khin kan dihlak te pakhat hmat tlau lo te kan ton khawh hnganak ding ca cun ṭavuan la khotu pakhat lawnglawng um kan Bawipa Jesuh Khrih si. Amah a vel thawngin atu cu kan co lai. Keimah ka zumhnak a ṭhawn ruangah si lai lo. Keimah nih Bible ca ka theih ve ko ti ka ruahnak ruang si lai lo. Bible ca nih a chimmi kan Bawipa Jesuh Khrih hon cohlan duh ka biapi si. Kan Bawipa thawngin kan zapi te hi zungzal nunnak hmuh awkah amah khaan chiah pekmi kan si. Cucaah cun hika hmun in nan chuah tikah hnangam tein chuak u. Nangmah na fim ruangah, na thiam ruangah, na ṭhawn ruangah na co hnga lomi, zeikati hmanh tein nangmah tein na co khawh hnga lomi kan Bawipa nih timhtuah piak ciami le pek ciami kan si. A cu a zummi paoh cu zungzal nunnak kan ngei. A cu te cu i ṭinpi u ti te kha Pathian min tein thazaang kan pek hna. Bawipa nih chun ah an pe cio duahmah hna seh.